Another step hi and God bless them to work it, to keep it, to take care it, dress, cultivate, fruitful, multiply and fulfill ka ti. Genesis ta ka van kir ta la. Zeicah Genesis kha minung a kan sernak hmun te ka zala zeitindah kan ser ah khan Pathian nih a tuahmi um cucu cu Genesis a ngan 26 le 27 in ta ṭuan tiang Genesis khi a ngan pakhat in a hme 31 tiang um. I tui ka van kir tami hi 26 in ta ṭi one tiang kan zoh hna la. Minung a kan sernak te pakha zeitik ah dah minung a ser an ni ruknak ni ah zeizong vialte nikhat ni a sermi kha ni ruknak i a sermi ca nihnihnak a sermi kha ni ruknak i a ser dingmi nangmah le keimah ca ni thumnak ni linak ni nganak ni khatnak ni nganak a sermi vialte kha ni ruknak i a ser lai dingmi nangmah le keimah caah an herh dih ti a theih caah a kan ser piak cia dih cang. Cucaah kan ca zeizong vialte everything is ready a si hnu ah khan nangmah le keimah he kan ser i a kan ser khawh bak cun thluachuahnak a kan pek i cu vialte cu zohkhenh dingah kilveng dingah cultivate cultivate cu ka Laimi nih dum kan tuah i thlaici kan cin khawh khan kan thlawh ti kan toih ti bantuk kha cultivate cu tak khan tuah i theipar tlaiter i karhter ding i khakha a ser hnawhchanmi a kan zohtermi kha fulfill tlinter ding bang khan nangmah le keimah he kan ser. Cu vialte nih khat ni ning ni a sermi vialte cu uktu dingah, zohkhenh dingah, kilveng dingah nangmah le keimah ṭawan a kan pek i nangmah le keimah a kan pek. Cucu Genesis ngan pakhat a hme 26 in 31 te kan van zoh ta hi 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 kal ning law mah hi nazi pakhat a cheu kal nazi pakhat saron bak si amah lawng bak he Genesis pakhat 27 20 31 he vei dang ah caan ka neih tikah amah te lawng in sermon ṭha taktak ka rak kal te lai i shortcut in ka van kal ta lai ti. Okay, van zoh na Genesis pakhat 27 28 ah hin God bless them, thluachuahnak a pek hna ti kha. Cucaah minung a kan sermi nangmah le keimah hi thluachuakmi kan si, thluachuah pekmi kan si. Thluachuah pekmi cu zei bantuk? Rumnak zong a rum dingmi, ai lawm dingmi, ai nuam dingmi kan si. Te, cucu mi tampi kan i thei lo i kan ngaih a chia, kan van a sang i cu ah cun khan i kha kan hruai tawn. Hihi philh hlah sih. Harsatnak kan ton tikah, vanchiatnak kan ton tikah thluachuah pekmi kan si ti van philh hlah sih. Cu nih cun lawmhnak kan pek ṭhan la. Cu nih cun kar hlannak kan pek ṭhan la. Kha ka zawn ah hin thluachuahnak bak a pek hna i hi vawlei a sermi bak hi uktu dingah, zohkhenh dingah, kilven dingah a sermi vialte nikhat ni ni ruk ning nga ni tiang a sermi vialte zohkhenh i uktu ding bak hin thluachuah pekmi kan si ti kha Genesis ngan pakhat 27 le 28 te hi van kir ta ka van duh. Cucaah mah kha duhnak sullam cu nangmah le keimah hi hi vawlei ah kan herhmi vialte hi a kan serpiak dih cang, a kan chiahpiak dih cang ti kha van in theihter ṭhan hna ka duh. Lai in kan van rel lai. Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna. Thluachuah a pek hna i tefa tampi ngei u. Nan tefa cu vawlei khuazakip ah khat hna seh, cun annih nih vawlei cu uk hna seh ti kha. Cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah ta a si. Nikhat ni le ningani a sermi hi nangmah le keimah zohkhenh ding, nangmah le keimah ukmi an si. Sermi vialte hi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I have given every green plant for food ti. Nangmah le keimah ca hin thing hnah bor ei din vialte hi a kan pek dih. Genesis pakhat a hme 29 in 31 ah. Every tree with seed in its fruit, you shall have them for food ti. Aw, a ṭha tuk hringhran kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi vawlei cung na hmuhmi thingthei vialte hi nangmah le keimah ei ding ah kan tirawl ca kan pek. Kha ka Laimi hna, Mi tampi bazar kan kal i hi cu a man fak tuk ka ti kan chiah. Khi bang hna khi a hmaan lo hi. Kan Pathian nih an herh la an herhmi a si tiah kan pekmi nangmah le keimah ei ding si khi aman ah buai hlah. Just take it and pay it. Take your home. Let me repeat. Hnipuan na hmuh tikah man fak tuk ti le na duhmi si maw? Caw. Eidin na duhmi na duhmi maw caw? Aman a petu hi kan Pathian si. Zeicah kan herhmi an si kan nunnak ah. Kei cu cutin ka nung hi vawlei ka nunnak hin. Ka duhmi rawl, ka duhmi ti, ka duhmi hnipuan. Let me just check it and let's have it, let's enjoy it. Cucaah na duhmi hnipuan, na duhmi tirawl he a man na buai dingmi si lo, kan herhmi an si caah hal hau loin kanmah te kan i cawk i kan i lak dingmi an si ti kha ka puan duhmi kanmah ca bak ah sermi an si. Kha cucaah mi tampi kaa zawn hin nan ei awk caah theitlai phun kip kan pek hna. Theitlai vialte nangmah le keimah ei dingah saram pawl ei dingah a caan ah Mirang holh van hlan ning law allergic te allergy allergic thil pakhat hi kei ngam lo ka tak nih a rem lo kan ti hi kei cun ka chung nih a ka thlet la kan ti hi kei cun ka tak a phar la kan ti kha kha pawl ka khoi na rat Satan hlennak sibawi te bia nai zum kei cu hi kai zum whatever is for me I have to eat that I don't believe for allergy for me. Allergic kei ka ca ka zum lo. Hika Canada hi 2005 ah ka rak phai i it's been like 19 year. Atu ra lai mi December hi kum 19 ka tling la ka Canada ka pak lo. Ka rak phak ka hin caw hnu khi ka ram cun ding peng i ka din ve ka din po ka chung nih ka thlet i ka rak mak. I believer ka hon can hnu in Pathian bia kha zumh i i kalpi nunzia ka van cawng i atu hi ka din ṭhan i ka zungput kal hau lo. Ka taksa ca damnak an rak cang. Kha. Zeidah ka chim duh? Cawhnuk ka din lai i ka chung nih a ka thlet lai allergic cawhnuk ka nei ka ti i ka din ngam lo ahcun takhan ka kal peng la. Kha Bible principle a kan cawnpiakmi si lo. Hi kan nan ei khawh dih ti. A hlan ah voksa na ka rak ei lo. I atu hi ke ei i a thau tu ka ke ei lo. Cucaah a thau tuk ca khan a thau kha zawtnak taksa nih a chei lo ca zawtnak phunphun a thiang lo ti bak ei bak hlau ti. Na Pathian nih kan i pehtlaihnak ding hell kan tlaknak ding tu khan cun si lo. Kan ngandam lonak ding ca ei hlau ti Pathian nih. Cucaah tu hna hi kei voksa hna hi a thau le a chungril pawl ka ei lo. A hang ka din, a ti tete ka ei ve ko. Zeidah ka chim duhmi? Ei ding ah kanmah ei ding ah Pathian nih a kan chiahpiak. Cucaah sibawi te nih hi na ei ahcun na taksa ca ṭha lo, hi na ei ahcun cucu ca ral te an in chimmi kha nan i zumh ahcun khan i khan ei loin na vitamin na sung cang hlennak pakhat si. Cucaah Bible tu hi zum hna si. Kan Pathian nih hi kanmah ei ding bak ah kan serpiakmi cu ya na taksa ca cun a si la lo. Mah tu zum ei. Zeidah na ei ngam lomi um, ei ṭhan cang. Zeidah na din ngam lomi um, ding ṭhan cang. Nangmah tu nih na thleidan zia thiam hau. A thau lawngte na ei ahcun zia zawtnak na nei la lo kha pawl kha nangmah nih na fimkhur hau. Cite tam tuk na ei kha pawl kha nangmah nih nai shawh hau. Sugar te cini tam tuk na ei zia zawt zunthlum nei lo zawtnak nei lo nangmah nih na thleidan zia thiam hau cu. Kan Pathian nih free tein a kan pekmi si caah hi kan taksa nih a herhmi pawl tirawl an si. Kan taksa nih a herhmi pawl ti an si, rawl an si, hnipuan an si, kan herhmi an si caah hal hau loin thlacam hau lomi pawl an si kan herhmi. Cucu ka pon duhmi. Cucaah ka zawn ah Genesis pakhat 29 31 ah sawm ka van in duhmi hna cu kan Pathian nih hi vawlei ah thingthei vialte hi kan ei ding caah an herh te lai ti caah kan chiahpiakmi si caah zeitluk man fah zongah caw la ei ko. Sibawi te nih hi cun na taksa ṭihnung ei hlan timi kha ei zia thiam le ei ko. Ṭih a nungmi an si lo. Pathian nih an thianghlim cang tiang pekmi hna si. Lunglawmhnak chim law ei ko hna. Aw, ṭha tuk hringhran glory to God. Pathian nih thluachuahnak an pek ciami thluachuahnak kan pek piak chin lengmang ko seh a hmangtu ding ca te a theitu hna ding ca. Okay, ka zawn hin a dang minung nawl ngeihnak kan pek kha tuan a chim cang kha ni khat ni ning ani tiang sermi vialte nangmah le keimah ketang ah chia nangmah le keimah uk dingah kan chiah. Salm a ngan pariat kan zoh la, Salm 115 a hme 16 kan zoh la. Zeizong vialte an dihlak cungah na chiah te. Sermi vialte hi nangmah le keimah hi a cungnung bik kan si. Salm 115 16 But the earth he hath given to the children of man, the children of mankind. Vancung khi belong to God si ti. Vancung khi kan Pathian ta bak a si. Belong to him. Bas a ti hi vawlei tu cu a mi a fale kha pek hna, a sermi Evi le Adam kha pek hna, a sermi nangmah le keimah he khan pek. Zei dingah zohkhenh dingah kilveng dingah. Hi vawlei hi ho ta? Nangmah le keimah ta. Hi vawlei hi ho zohkhenh ding? Nangmah le keimah zohkhenh ding. Ka zawn te hi a van bawmtu ah donghnak te ka van kal ta lo. Okay, Salm a ngan pariat a hme paruk. You have given him dominion. Uknak bak te, nawlngeihnak bak kha na pek te. Over the wall of your hand. Na kut i na sermi hna pawl, na thil ti khawhnak vialte hi vawlei sermi kha na pek hna i you have put all things under his feet ti. Na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i an dihlak cungah khan na chiah ti. Kha. Genesis a ngan pakhat 26 in 28 karlak le Salm a ngan pariat a hme paruk khi a van i pehtlaimi si. Nikhat ni ning in tiang sermi vialte kha nangmah le keimah ketang ah chia. Nangmah le keimah ukmi kan si. Thengthei vialte hi nangmah le keimah ukmi kan si. Kan ei khawh. Zeitik caan poah kan i lak khawh. Zeitik caan poah kan i ei khawh. Aman ah buai lo ding ka chim duhmi zeicah nangmah le keimah ta ah si. Nangmah le keimah ketang ah chiahmi an si. Nangmah le keimah zohkhenh i ukmi an si. Anmah nih an kan uk i a kan hrawk ding an si lo. Sibawi tin taksa ca hi cu ei hlah an in ti hna. Cucu an uk tu an si an in tinak hna si cu kha si lo. Bible principle ah cu kanmah nih kan ukmi hna si kan ei awk an si i kanmah anmah tu kha allergic a neitu ding kan si kanmah kan si lo. Ka chim duhmi. Oh, kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Kan ca ṭha tuk hringhran sermi vialte uktu ah kan chiah i kan ketang ah chiah dih hna. Cucaah ka ti lengmang atu kan Laitlang kha ral kan um i cu ral Laitlang a bik Laimi kan si sia ti kan Laitlang kong ah khan atu ah as a kan hruai bik, thazaang chuah bik, nunnak a pe bik cu kan nau le kan u le CNF khan si ko ti CNF le CNA kha. Khi hna nak khi tu khi mi tampi nih kan doh hna. An nau le tiang in kan doh hna kanmah hrim nih. Kan Thatlang kong kan doh hna, kan Hakha kong kan doh hna, kan Laitlang kong kan doh hna. Falam in an do, Tidim in an do rih te kan Laimi kha. Khi bang hna khi ka ti lengmang kei. Jesuh dang an pakhat ka luhka khan CNF CNA ca ka ti i mission na cheu ka chimi ma kha Genesis pakhat a ngan pakhat in 31 karlak te kha na cheu ka chimi CNF CNA ca ka ti. An domi hna pawl khi nanmah ukmi an si. Dai na ti an dai kho. An nunnak lak na duh na lak khawh hna. Rau na ti na ratter khawh hna. Dai na ti cun daihter khawh hna. Tha na duh na thah khawh zeicah nangmah ukmi na si tiah ka chim bal. Na ka chim duhmi cu kanmah tang ummi a simi kan theih an hau. Aw hi hna hi kan tang ah ummi an si. Hi hna hi kan ukmi an si ti kha kan i theih hau. Culo ahcun anmah tu nih an kan uk sual la, anmah tu nih an kan tei sual la. Kha cucaah Pathian nih a kan pek ti le rawl thingthei pawl hi kanmah tangah ummi kan ukmi an si. Allergic a kan pemi, allergy a kan pemi thil an si lo. Ti kha chim ka duhmi ka puan cu ti. Okay, let me go another one. Salm 115 hme 16. The heaven are the Lord heavens, but the earth he hath given to the children of men. Kha dong ṭha sela mankind ti mankind ti cun nu he pa he man ti cun mipa kha te. Cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah ruh a nei i thisen a nei i taksa a neimi bak kan pek. Cucaah ka chim lengmang hi vawlei hi kanmah kan pekmi si caah kan Pathian hi amah nawl in illegal in ka rian ṭuannak nawl a nei lo. Hi vawlei hi a kan pekmi si kanmah nawl si. Cucaah hi vawlei ah kan Pathian rian ka ṭuan la ti tikah taksa ruh thisen a neimi chungah thlarau rak luh i khalawng ah rian a ṭuan kho. Kanmah lo in rian a ṭuan kho lo ka hin. Miracle amah lawng tuah kho lo. Moses kha zawn ah khan fiang tuk te. Moses nih Pathian kha a auh. Ziah na ka auh? Nangmah nawl kan pek, nangmah na ukmi ṭhiangṭhunh kan pekmi kha miracle tuahnak ding caah nangmah kha tuah ca te. Na ṭhiangṭhunh kha thlir ca te. Ti cungah khan thlir ca te. Cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah kan pekmi si, nangmah le keimah kan ukmi si. Tirawl pawl hi an herh te lai ti caah a kan pek cia, kanmah caah kanmah uk dingah zohkhenh dingah. Cucaah thinghram hna lailei kan va sam, kan thah, kan khangh hna te, nga kan va sio, kan ei, kan thah hna, saṭil kan kah hna, va kan cheih hna, kai chir tuk te, kan sifak tuk i Laitlang kan um i vate a bu kan va hlaw. A pi kan chaih, fale kha rawl loin kan rak thah cang hna. Khoika dah kan um? Innzuat saṭil kan thah hna, kan zuar hna ti. Le kei cu Baibal hi kai fiang i thangṭhatnak i phungchimnak ka rak rat hnu in kei cu nga va sio i va chum i va ei cu kai tim bak lo. Ramsa va kah hna i an sa chuan i ei cu kai tim bak lo. Ka bik in Pathian rian ka ṭuan timi hna, pastor te, evangelist te, ministry ṭuanmi pawl, hihi nang le kei kan rian cu si lo i fiang hna si. Kanmah ca an si, zeiti ṭha an thah ciami cu kan ei ko la te. Asinain nang le kei tu nih cun nga hna hi va sio i va ei ding, saram hna va kah i va ei ding nang le kei kan rian si lo hi. I nunpi hram hna sih, i fiang hna sih. It's somebody else. A dang cun i fiang lo, tuah ko hna sih ca ti, nang le kei ka rian cu si lo. Cucaah kei cu nga sio in nunnak va lak cu kai tim bak lo. Saram nunnak a nei a tlong komi va kah i a sa vei cu kei cu kai tim bak lo. Oh, thank you Lord. Ka Pathian ka lawm tuk hringhran fiannak na kan pek. Zei hi dah kan tuah awk, zei hi dah kan duhmi, kan herhmi a kan theihtertu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Okay, ending ka ti. Cucaah kan donghnak ah ka van hlum hrawm dih la zate in Matthai ngan paruk a hme pariat 25 32 ah do not worry your life your need ti. Cucaah hi vawlei na nunnak ah ka nunnak ca kan herhmi na ei ding rawl, na ei ding ti, na din ding ti, na hnipuan ca hin nan lung re rak thei bak hlah u. Hi pawl cu Pathian a zum lomi hna pawl i an lungre an i theihpimi, an awlok a chawnpimi a si ti Jesuh nih. Nannih ca si lo ti somebody else. Cucaah zeidah kan sawm duh hna Matthai ngan paruk pariat in 32 tiang na van rel ahcun na ei ding na rawl le na ti le na hnipuan ca hin lungre rak thei hlah. A zuangmi va na tahchunh. Ramlak i hnipuan caah pangpar pawl in a tahchunh. Khi hna khi rawl zong an khong lo, rawl buk zong an nei lo ti ti. Khi hna nakin nannih cu nan sunglawi chinchin ti. Cucaah kan khi pawl caah, nan hnipuan caah never ask God. Na food caah never ask God. Na water na never ask God. Thingthei ei na duhmi chung kal law va cawk lai. Hnipuan cawk na duhmi kal law va caw lai hruk. Ka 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 nang le kei kan rian cu si. Okay, Philippians an pali a hme kua nan hemri vialte an pek hna lai te. A kan supply tu kan sure hi kan Pathian a si. A kan sertu. hi a kan supply zungzaltu si. Oh, hi cu a dih cang lai ka siang lo te ret thla. It's finish it. Supply tu kan nei, a kan supply ṭhan la. Kan nunnak ca ding ah. Oh, ka tangka ti deng cang tala hmang. Hi vawlei nunnak na herh min si. Ka rawl a ti deng cang hi chia ning ti hlah. Ei, ei awk nei lomi hrawm hna. A dang an pek ṭhan la. Oh, hi ka thil te cu ka siang lo ti hlah pe. Pathian na thar an pek la. A kan supply tu hi si Philippi ngan 4:19. Oh, I love this Bible verse. James ngan 1:27 in 31 thluachuahnak a pek hna. Hi vawlei a kan ser te khan a kan ser ni bangin thluachuahnak a kan pek thluachuah comi kan si hi. Pathian nih thluachuah an pe seh ti khi ka minung tam tuk nih kan hman te. Hi nakin a ṭha deuhmi thluachuahnak hmu ko Jesuh Khrih min te Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pe hna. Pathian ka thluachuahnak pe hal ti le a kan pek cang i thluachuahnak a pek hna ti thluachuah pekmi kan si. Ya Pathian ka thluachuah pe hna ti na ṭha na kan pek cang. Cucu cu ka chimmi si cu. Kan Pathian kan herhmi kan hal tawn, kan pek cang hna ti. Kan herhmi kan chim tawn, thluachuahnak kan pek cang kha kan ti. Cucaah tu hi atu hi part 5, part 6 hi silent timi thlacam ka rak kal lai. Thla na cam tikah dai te. Mah hi atu ka kal dingmi part 6 ah te. Pathian ka thla kan cam i kan hol, kan duhmi kan hal, kan hal, kan kan hal, amen ka ti kan kal. Pathian kan let rih lo. Kan pek cang kha a kan timi pawl zeihmanh thei ti lo, kan duhmi, kan herhmi kan chim, kan chim i kan mak kan kal dio. Kha kha si lo. Dai te thlacam, dai te thlacam ti cu a aw ngaih. Dai te thlacam timi cu a chimmi ngaih. Kei ka ka room hin atu music ting ka chuai. Nazi pakhat na holh loin ka khup kai bil i ka um. Kha tikah sermon an chuak. Kha tikah a chimmi ka ngai. Kha tikah hla ṭial ding an ra. Kha tikah ka tuah dingmi a ka chim. Cucu Pathian bia ngeih, Pathian aw theih timi cu silent thlacam timi part sik ah ka rak kal te la rak dawi ṭhan te. Ka chim dih bak YouTube ka rak chiat YouTube ka rak kau ṭhan te ci Chin Hillsong Ministry of Canada timi kha YouTube ah tap law ka picture te na hmuh lai. Picture ka click ṭhan. Na click ko khan video timi click ṭhan law ka khan video vialte tu hi 110 hrawng video ka chiah cang rua ka ti. Ka sermon ka kalmi le hla pawl hla thar pawl. Laimi cu media lei khan include me media lei kan thiam lo tuk i ti thil kawl kan duh mi a kawl zia kan thiam lo tak kan um i kha pawl bantuk keimah bantuk hna na um ve sual ah YouTube kha click law Chin Hillsong Ministry na van ti kha ca lang cang ko la. Chin Hillsong Ministry Canada kha keimah lawng ka um. E mah te kha click law ka picture te hla ka saknak te ki ṭham la ma click ṭhan law tang khan video timi te click ṭhan law ka khan ke na duhmi ka khan rak zoh kho peng ti zong kha ka van in a zoh thiam bal lomi ci zoh a duhmi ca ka van in chimh ta hna. Okay, cucaah ka cu sangat 127 31 ah thluachuah comi kan si. Thluachuah pek ciami kan si ti kha ka van nol duh. Kha Salm za Salm ngan 8 hme 6 le Salm 115 a hme 16 ah zeizong vialte uktu ah kan chiah. Vancung kha ma ta si vawlei hi nangmah le keimah a kan pek. Kanmah ke tangah an um. Thingthei ei ding vialte kanmah tangah an um. Saram vialte kan tangah an um. Duh paoh in thah ding le ei ding an si lo hi na hi. Kanmah nih kan zohkhenh dingmi an si. Na duh caan poah na va sio hna le na thah hna na ei hna. Duh caan poah na kah hna na ei hna bang na hi nangmah le keimah rian an si lo. Somebody else. Pathian a bia lomi, Pathian thei lomi hna pawl rian a si. Kan nunnak ca ding sa kan ei hau, tilor kan ei ca kan ei hau ko cu. Zeiti ṭha an thah cang hna cu te ti. Nangmah le keimah tu i va thah ding an si lo ti kha sawm kan duh. The last one, Isaiah 46 a hme 4. Zeite kan Pathian keimah nih kan ser hna i keimah nih kan zohkhenh hna la, keimah nih kan chanh hna la, keimah nih kan kilven hna la, nan tar tiang, nan sam a par tiang, nan thih tiang keimah rian zohkhenh dingah, kilveng dingah thluachuah kan pek cang hna ti kha Isaiah 46:4 ah kan donghnak ah chim ka duhmi. Okay, kha cucaah. Thlacamnak kongah thla na van cam tikah tirawl ca thla na cam tikah lawmhnak biachim law ding ei hna. Hnipuan cawk na duhmi va kal law vai cawk. I can afford it ti hlah. Thingthei cawk na duhmi a man a fak tuk ti hlah. Just buy it. Take it. Enjoy it. Zeicah nangmah le keimah caah kan serpiakmi a si. Part 4 ah zeidah na duh timi na duhmi kha hal. Na herhmi kha cu vailak na, vai cawk na, i hman na, khim ten ei na, nangmah tu nih khan hi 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 a tam tuk maw ti kha thleidan zia thiam. Hi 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 a thau tuk maw ti kha thleidan zia thiam. Hi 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 a tam tuk maw, a al tuk maw, a thlum tuk maw ti tu kha nangmah nih kha cu fimnak an pek nangmah rian si cang. A man zia na thiam hna lo cun ka dang ah Pathian a sermi vialte hi an ṭha dih ti. A ṭha dih na kan serpiak cang kanmah tu na zohkhenh zia kan thiam lo. Kan hrawh hna, kan hranter hna, seh kan hmanter hna. Ṭihphannak kan pek hna i kanmah a ṭhek tu an cang saram le hnipuan, saram le eidin vial ding mi hnipuan siloin saram le ka pawl thingthei vialte hi an ṭha dih sermi an si. Lunglawmhnak an chim u le ei u ti. Atu part 5 le part 6, atu part 5 ti part 6 le part 7 kha pawl ka rak kal te la. Thlacam kong hi phun 16 in ka ṭhen i tu hi ka kal cuahmah i a donghnak ah phun 16 ka van langhter lai i atu i kan herhmi pawl ka hal lo ding, kan duhmi pawl tu ka hal ding te. Atu a kan pek ciami pawl kha hal ti lo ding kanmah tu nih lunglawmhnak hman i kal ding hei ti te pawl kha a donghnak ka van kal ṭhan te la. Cucaah ka zawn ah van donghnak ah van chim ka duhmi cu vawlei cungah na herhmi um na duhmi um van thleidang thiam. Na herhmi pawl hi thlacam an hau lo. A kan pek cia cang. Na duhmi tu kha van hal. Part 4 he part 5 he ka van kem ṭhan te. What do you need? You don't need to pray for that. What do you want? Ask it. Kan Pathian kha na duhmi na hal tikah a Fapa Jesuh min in hal. Thla na cam tikah ending lawng ah van hmang hlah. Part 4 i kha ka van kir ṭhan. Na duhmi kha Pathian hal law na hal tikah a Fapa min in hal. Thil phun hra na hal duhmi si ahcun na hal duhmi kha Jesuh min in hal thluahmah. Ending lawng ah van hmang ti hlah. Part 4 i khi ti. Part 5 cu zeidah na herhmi an si hal lo ding an pek cang. Hnipuan na hal kan pek cang an ti. Din ei na hal kan pek cang an ti. Rian an hal rian na hal kan pek cang an ti. Vawlei nunnak ah na rian kha na herhmi si. Kan Pathian rian hal hlah nangmah tein i kawl. Kha pawl kha rian ka nei lo thla ka campiak u na ti no. Ka Pathian rian si lo nangmah nih na kawl awk a si. Rian lo cu zarh khat zong zarh hnih zong a din ko ca na thi hlan lo rian na ṭuan la kha. Ka Pathian nih i din seh an ti caah rian na nei lo nan chiah. Zawtnak na nei caah break a la ta seh ti an chiah. An hmuh zia na thiam hau kha. Na herhmi an si ka hal hau lomi. You got it? Okay, kan lawm tuk hringhran. Part 4, part 5, thlacam, rawl ulh, thangṭhatnak kong he pehtlaihnak kong ah zeidah na duh, zeidah na herh, na herhmi kha van thleidang thiam law, na duhmi kha van thleidang thiam law, na herhmi kha hal hlah law, na duhmi tu kha van hal cang. Pathian nih thluachuah kan pek ciami kan nunnak caah a hman zia thiam ko hna sih, a kilkawi zia thiam ko hna sih, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh nih kan chiatami daihnak a thar nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak, thinlung tinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak nei ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Nan pawcawmnak ding caah chawva nan herhmi hmu ko, nei ko, a kilkawi zia thiam ko, a hman zia thiam ko, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen.